Бөгөн беҙҙең өсөн оло байрам, туй мәжлесе. Бер бөртөк кенә һылыуым, балдыҙым, Юлдыбай ауылы ҡыҙы Гүзәлиә Миннебаева менән кейәүебеҙ Түкәт ауылы егете Илшат Сәлихҡулов сәстәрен сәскә бәйләне. Беҙ һеҙҙе ошо матур тантана, яңы тормошҡа аяҡ баҫыуығыҙ менән ысын күңелдән тәбрик итәбеҙ. Бөгөнгө көнгә тиклем һеҙ икегеҙ ҙә мин, мин тип йәшәй инегеҙ. Инде һеҙҙең йөрәктәрегеҙ беҙ, беҙ, беҙ тип типһен. Бөгөн ҡабыҙған уртаҡ ғаилә усағығыҙ икегеҙҙең дә күңелегеҙҙе, туғандарығыҙҙы, яҡындарығыҙҙы йылытып, һөйөндөрөп торһон. Бер ҡасан да һүнмәһен, һүрелмәһен. Бергә башлаған тормош юлығыҙ киң, һикәлтәһеҙ булһын. Уны ҡулға ҡул тотоношоп, бергә үтергә яҙһын. Пар балдаҡтарығыҙ мәңгелек мөхәббәтегеҙҙе иҫбатлап торһон. Ғүмергә һөйөп, һөйөлөп йәшәгеҙ. Тормош дилбегәһен ныҡлы тотоп, ғүмер буйы бергә атлағыҙ. Йөрәктәрҙә булған һөйөү хисен һүндермәйсә мәңге һаҡлағыҙ. Бергә типһен һәр саҡ йөрәгегеҙ, ҙур тормошҡа илтһен юл башы. Ҡояш кеүек түп-түңәрәк булһын бәхетегеҙ ғүмер юлдашы. Ҡотлау менән апайың, еҙнәң, һылыуҙарың Айһылыу һәм Айзилә. Йәш йөрәктәр ҡауышалар бөгөн Мөхәббәттең сихри байрамы. Ике йөрәк бер бөтөндән тибеп, Һандуғастар булып һайраны. Атай-әсәй фатихаһын алып, Барбалдаҡтар менән алышып, Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Атай-әсәй фатихаһын алып, Барбалдаҡтар менән алышып, Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Мөлдөрәмә тулы һөйөү менән Сайпылтмайса тамсы хистәрҙе. Ғүмер юлын башлай ике йөрәк, Шаһит итеп айлы кистәрҙе. Атай-әсәй фатихаһын алып, Барбалдаҡтар менән алышып, Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Атай-әсәй фатихаһын алып, Барбалдаҡтар менән алышып, Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Вәғәҙәләр бирә ике йөрәк, Саф хистәрҙе мәңге һаҡларға. Илерткес был һөйөү хистәр илен Күрһәтмәҫкә көнсөл яттарға. Атай-әсәй фатихаһын алып, Барбалдаҡтар менән алышып, Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Атай-әсәй фатихаһын алып, Барбалдаҡтар менән алышып, Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Ике йөрәк ғүмер юлын башлай, Меңдәр араһынан табышып. Меңдәр араһынан табышып.